Bon nochi y bon bini un bia mas den Na Cas cu Edjean. Un placer di tin bo un bia mas hunto cu nos. Danki pa tur e comentarionan di tur e programanan. Mi ta kere awe ya nos a yega na di 12 of di 13 programa, ma stop di conta. Pero hopi importante ta pa nos continua cu conversacionnan di topiconan hopi importante pasobra nos ta sinti cu e ta haci falta y nos ta hopi contento y agradecido cu boso cu ta mira tur e programanan aki y cu activamente ta participa ta haciendo esaki den tur e programanan. Manera cu bo sa, e prome 11 episodionan di Na Cas cu Edjean tabata episodionan caminda politiconan a wordo invita pa asina mi por conversa cu nan, pero no cualkier politico, sino politiconan cu den campaña ta papia di e importancia di cultura, di creatividad, di arte, di innovacion y tambe di e industrianan cultural y creativo. Y nos ta hopi agradecido y contento cu nan a bishita mi na nos hogar, pero tambe contento cu e 10 politiconan cu tabata tey presente den nos foro cultural di siman pasa, cu te awe ainda cosnan cu a pasa den e foro aki ta duna nos pueblo di papia. Mi por mira awe un di e videonan cu nos a presenta durante e foro aki a crea un plataforma hopi importante y necesario di dialogo, di conversacion, pasobra e ta algo cu nos tin hopi mester na Aruba, di dialogo, di por conversa tocante topiconan importante. Mi invitado di djaluna tabata Jonathan Vieira y mi invitado di awe ta un ser creativo hoben cu ami y Aruba por a mira crece desde chikito den e mundo di entretenimiento, pero ya na un edad mas avansa, un tiki mas grandi, e ta hoben ainda. El a cuminsa cu un buskeda hopi importante cu a inspira hopi di nos cu ta mira y scucha for di dje kico tur e ta haciendo. Natusha Cruz ta mi invitado di awe, pero prome cu mi pasa pa bisa Natusha bon bini mi ke recorda bo cu e encuesta di Fundacion Go Cultura, por cierto e zonido cu bo ta scuchando ta e dierentuin cu mi tin ki den, nos tin segun mi cinco keten cu Olly a haya y Mustache no ta cana rond ainda, dus Natusha ya ta prepara caba un a subi si camia awor aki. E encuesta di Go Cultura Foundation cu nos a lansa ya un luna pasa, Caminda nos ta busca pa haya sa e percepcion den nos comunidad pa loke ta e industrianan cultural y creativo, kico nos comunidad ta pensa, kico nos enseñansa por ehempel tin cu inclui mas den dje pa pa formacion di nos hobennan. Bay riba e pagina di Go Cultura si bo no por saca potret di e QR code, dus scan e QR code riba riba Facebook durante e programa algun biaha bo lo bay wak e QR code akinan. Na mi man robes, bo man drechi. Pero si bo no por scan'e, bo por bai riba e pagina di di Go Cultura Foundation riba Facebook. Anto e prome post ku bo ta bai topa, e e link ku tin einan, klik riba dje i i hasi e enkuesta. E enkuesta aki lo ta online te ku mas o menos final di juli. I e e e resultado final ku e investigashon ku ta bai huntu ku e enkuesta aki lo bai wòrdu presentá den un publikashon no solamente na e Parlamento nobo di Aruba pero tambe na Gobièrnu nobo di Aruba i pa tur esnan ku ta interesá den publikashon di esaki. Awor si, Natusha, danki pa aseptá mi invitashon. Bon bini na nos hogar. Kon ta ku bo? Danki pa e invitashon. No, mi ta hopi bon. Danki. Pa introduci mi na bo mundo. It's so It's filled with splendor. Thank you. Danki, danki. Ya, bo a conoce e, e, e prome oficina di Go Cultura. Y durante pandemia mester a hay un manera pa ta extra creativo y por percura pa e organisacion ta sigui existi y por sigui haci proyecto. Dus esaki a bira e headquarternan temporal di Go Cultura, pero contento cu bo t'ey y mi ta sigur cu e conversacion di awe ta bay ta hopi interesante. Si, mi ta thrilled. So. Mi a mi a wak bo desde chikito, mi a conoce bo eigenlijk cantando desde chikito, pero mas cu bo ta crece mi ta mira cu bo interes pa Pasa bo raisnan, pasa nos storia y y via expresionnan artistico ta bira hopi mas grandi. Mi ta corda un presentacion cu bo a duna den e e show di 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 Kevin, Kevin Gumbs. Ma e hopi hopi interesante, Skin, si. Y despues un conversacion cu nos tabata tin segun mi tres aña pasa cu bo a bin Aruba cu Darwin. Yes. Of ta na 2019 ku nos a sinta i nos a kombersá hopi largo. Yes. Ku bo a konta kiko bo ta bezig kuné. O pa esnan ku ta mirando ku no sa kiko Natusha a hasi, konta nan un tiki. Sí, pues sí, Natusha tabata tin un rekorido basta largo den e sektor kultural. Mi a wòrdu influensiá di chikitu. E prikkelsnan pa ekspresá mi mes òf pa buska diferente ekspreshonnan di mi ser semper a wòrdu kultivá di chikitu. I músika tabata biba eigenlijk den mi entorno, no. I e alegria i e flexibilidad, e e bunitesa di wak un famia asina conecta cu nan pulso, cu nan ritmo, no, a keda crece den mi y a manifesta den faceta di diferente expresionnan artistico, como cantante, musica, baile y tambe despues arte visual den e temporada di Básicamente ora ku e preguntanan kardinal a yega, kiko bo kier hasi komo karera profeshonal? Mi a wòrdu enfrentá bèk ku e root of the heart, right? Kiko ta eigenlik e soñonan i kere kere firmemente ku nos a bin na e mundu aki pa soña un eksistensia inovativo, harmonioso, ku Ku e bèrdat ku ta biba den nos. Dus for di e punto ei, ban pone ku mi kuriosidat i mi gana pa eksplorá ser ken mi ta, semper tabata den mi drive, basikamente. Anto esei a hiba mi na diferente, bo por bisa stichting atelier, kual ku a forma mi portofolio pa mi por a embarká riba e. E carera di artista. Dus mi a bai studia na Kunstacademie Rietveld. E prome aña ta un aña formativo. E prome aña ta e aña unda cu basicamente bo ta, huf, bo ta sinti y biba e, na mi ta e schizofrenia Caribense. Ok. Let me just go into Con it. bo ta, di con bo ta describi asina? Pasobra pues malanta den Schizofrenia un caribense, ok. schizofrenia caribense. Prome, pa pa esnan cu no sa, prome cu nos a embarca riba the cameras live, nos ta papiando over di identidad. Y Correcto. over di ken nos ta. Y over con no tin un manera solido pa identifiká nos mes. Mi a lanta den un kas unda ku mi welo, imigrante for di Madeira, bibando hopi aña tambe na Venezuela, a siña mi di e kultura latinoamerikano, bo por bisa tambe ibériko, pero ku hopi influensia di Venezuela, i pues e promé lenguahe ku a shape mi kriansa tabata spañó, portugues i papiamento. Mi tabata skucha esei i esei tabata e promé lag di identifiká mi mes i sinti mi parti di un komunidat, sinti mi parti di algu mas grandi. Pero esaki ta zona un storia ku e ta un storia di eigenlijk hopi hóben ku a lanta manera abo, no? Ariba un isla asina multikultural. Sí, sí, i despues nos ta drenta den e realidat di básikamente un edukashon kompletamente europeo ku tambe a wòrdu importá i ku ta spliká bo di appels en markten en un realidat òf un realidat geográfiko ku no ta esun di Aruba. Esei ta e promé. You know what I mean? Sí, mi ta komprondé. Identidat skizofréniko ta kuminsá drenta, ah oké, dus Un parti di mi tambe ta e historia di mi pais, cual cu ta un historia hopi paradoxal, cual cu ta un historia unda cu tin hopi dolor, pero for di dolor tambe e e encuentro di basicamente dos mundo, no? Anto bra e e complehidad cu a nace for di enan y e profundidad. Cu a nace tambe for di enan. Dus, enan ta ta e prome sensation. Schizofrenia ta un palabra hopi pisa, mi sa di esey, pero ban ponele den un otro palabra asociativo, alienation. Correcto. Cu tambe a tuma lugar e ora ey. Como ke men markt? Como ke men dierentuin? Of como ker men referencianan di un cultura y di un lenguahe cu no ta resonante cu esun cu mi ta sinti mas na cas cu nel? Mi hulandes nunca a wordo encarna. Paso semper tata tin un question mark around e mi lo haya e e ironia di ta den un curpa basta blanco, europeo, pero cu sensacionnan of puntonan di di experiencianan di mi realidad cu tabata mas a basa riba Latinoamerica of Caribe. Y for di einan e hecho cu mi mama ta traha den e sector turistico, bo sa, y e tabata e bread, e ta e breadwinner, tanten cu mi tata tata e dreamer, you know, e tabata esun cu a zorg pa tin e structura, pa por tin e e e financia pa mi por a crece y pues e influencia americano y e e sentido di pop culture americano a causa cu ah ok well pues si Hulanda y Merca ta e e otro centronan di identidad den mi ser, mi por afilia mi mes cu esaki hopi mas pasobra e su cercania, pasobra e alegria cu e ta brinda mi cas y e sosten financiero cu e ta brinda mi cas, e habilidad di. Cu ta Merca. Cu ta Merca. Cuanto aña bo tin by the way? Mi tin 29. Ok. Dus e e influencia eigenlijk di pop culture mericano ta wordo hopi influencia door di entrada di cable television riba e isla. Correcto, entertainment. Y e ta drenta e e e temporada cu bo tabata tin, ke aña bo a nace? Mi a nace 91. Ok, balanta eigenlijk esaki influencia, Full, segun mi cable millennial, full. television ta ta cuminsa den principio di decada 90. Correcto. Dus e ori, dus getting back to e e e great hero's journey, no? Cual cu ta e voyage cu nos tur tin cu haci at some point pasobra e beperkingen cu nos tin riba nos isla pa cu desaroyo di nos mesun carera ta haci cu e inkietud bo kier sali, bo tin cu sali. E forma mas facil pa sali ta caba bo havo, caba bo vbo y embark on the journey bay Hulanda, you know. Sigui, esei ta ta algo cu a worde encurasha Pero gewoon tot en met. e e ta solamente encurashamento den bo caso of e tabata tambe búskeda pa algo extra of e tabata djis. Sí, gewoon kier a enriquece mi bida na e momento ey cu experiencianan cu por duna mi perspectivanan nobo. Pero awor na e punto eynan cu cu bo ta caba middelbare school, ki cua school bo caba? Mi a caba colegio. Colegio, ok. Na e punto eynan como como adolescente, bo tabata tin un question mark hopi grandi den bo, ken mi ta? Kiko ta mi storia? Of ainda e no a a crece hopi ainda e tempo ey? Dus, ok, m'a caba havo y mi ta corda e prome luna m'a inschrijf pa haci social work na Universiteit van Aruba pasobra mi tabata tin echt e pretpakket. Echt typisch, linguistic, humanities. Por That identifica, was mi por my, identifica cu that was pasobra my, si, ta my side. I'm manera definitely ami. at that side of the brain, brain and I'm still on Sí, that sí. side, on that end. Y so, e, esey ta e cos mas cerca di basicamente e posibilidad pa por dream up un career in the arts. So e ora ei mi tata hunga un rol hopi grandi, el a introduci mi na Elvis y esey a gewoon habri un porta like the white rabbit from Alice in Wonderland. Oh, okay. Definitely for me as a teenager searching and feeling to the core anto being very much un persona touchy feely, no? As a teenager hopi in touch with my feelings Sí. and emotions. Mi ta corda esey. Verwerk. Tur hende sa ken ta bo tata by the way? Mi no sa. Bo ta menciona bo tata. So, Natusha ta yu di Hildward Cruz. Sí, sí. Anto Hildward a introduci bo na Elvis Lopez di Atelier. Sí, el a introduci, el a bin cu mi basicamente. Gara mi man pasobra el a wak cu, ay ay ay, kinan, mi ta wak obviamente cu ta un artista, pero Mi ta sinti esaki ta e e kanto ku e lo pas mas pele i pa tur su inkietutnan. I e ora ei for di e momento ei mi a wòrdu introdusí na e potensial kreativo di ta bo mesun agente i di ta e Persona cu por crea bo mesun carera y bo mesun realidad y mi a wordo completely seduced by by all of the workshops that were given, un e variacion di diferente artistanan cu ta ta bin di. across fields, dus hopi multidisciplinary, from acting, TV shows, to more video art, ku ta mas filosofisch, of ku graphic designing, ku ta mas typography, to fashion, to dancing. Dus e tabata pa mi un habrí di wowo, un tipo di expansion di mi tunnel vision, ku e mundo kreativo tin hopi kos pa mi ofresé. Of pa ofresé mi. I ami tambe ofresé fo'i dje. Un fuente. I mi ta ta manera un poko bedazzled, pero mi a gewoon fall in deep love. I mi a gewoon, gewoon kind of religiously, devotionally sigui tur e workshopsnan te ku tin un material of un portofolio ku mi lo por a mustra e akademia afiliá ku Atelier. Awor, e momento di yega pa bai e akademia aki, kon fásil of of desafiante e ta pa un studiante di Aruba ku ta lanta eigenlijk den un entorno, den un kultura ku bo mayornan sí ta wak, mi ta kere kapasidat kreativo i ta duna bo e e motivashon pa sigui, pero bo ta lanta den un kultura ku ta deskurashá bo pa sigui den un tipo di di rumbo asina. Kon desafiante òf fásil e tabata pa bo finansieramente tambe pa por a logra hasi esaki? Dus hasi e tuma e paso pa bai un akademia ku segun mi Rietveld no ta un akademia barata. Right? Of I mean, mi no sa, mi, mi tin un impreshon ku no. No, barata no ta fácil pa drenta, Ja. básicamente. Nan ta purba di e filtrashon of e aantal studiantenan ku ta hasi aanvraag pa aña ta den mil i nan ta tuma solamente 30 per seis klas. Dus mi ta kere doshen of no, warda, sinku shen por ta studiante prome aña, anto depende bo trayectoria, si bo ta biniendo for di un preparatory course manera ama hasi cual cu ta ta atelier of si ya caba bo hasi un academia otro caminda na Europa of na Merca, dus depende tur esey y kico bo ta, kico ta eigenlijk pakico bo ta ey, dus nan ta puntra bo. Bo sa, nan kier pa pa bo sa precies kiko bo ta embarking upon. I bisa bo bèrdat bèrdat, e e tabata hopi confrontational, shocking, at some point atrobe un huge sense of alienation. Mi no a pasa mi prome aña Manera ku m'a yega, m'a wòrdu bisá dor di mi teachers ku mi ta undergoing un cultural jet lag, kual ku despues di añas mi ta bin, Ey, interesante. mi ta bin para kieto i mi ta manera, you know, i mi tenel'e written. Pero kiko esei ke men? Un jet lag cultural? Un jet lag ta segun nan, nan no por komprondé from where, they couldn't place me, so they couldn't understand upon which context mi ta mi mi tei einan y y nan a nan tabata tin impresion tambe cu door cu na Aruba e desaroyo cultural of arte contemporaneo no tin un museo no tin echt galeria e artistanan akinan of nan ta Bo sa biba afó òf nan ta bezig ku otro kos, paso despues di tempu e ta bira hopi, you know, heartbreaking pa keda operate komo un artista kontemporáneo. I esei ta e promé kind of, bo sa, reality check unda ku básikamente nan ta bisa mi wak, pa nos ta importante bo komprendé e konteksto riba kon arte from the western, bo sa, western side of the world, Europe, Eurocentric, a desaroyá pa bo por komprondé bo liniahe. A nos no sa ken ta bo liniahe básikamente. Nos no sa i nos no konosé artistanan kontemporáneo den Karibe. Dus ta ta tin immediately un Un interesting phenomena cual cu awo tambe cu bijvoorbeeld Darwin ta still in the going and still in the loop unda cu y e ta algo cu ta raising mas up now due to movements nan manera Black Lives Matter y Zwarte Piet's racisme unda cu Na Hulanda nan no ta nan no sa precies kon pa kontekstualisá Dutch Caribbean art i nan ta kere ku básikamente ainda no tin e visibility sufisiente pa nan por komprondé e lenguahe. Wow. I e ta interesting at that Claro, point esaki pasobra ta algo nobo pa mi i Aha. interesante pa pa wak e perspektiva aki. Entonces awe e akademia. Rietveld y hopi otro academia Hulandes cu tawata tin hopi white European centered teachers, tutors throughout all of these years ta hayando hopi mas heat pa diversify. Pasobra what was said to me and what is still being said as a way of saying bo sa mi no sa con pa evaluate you pasobra I don't I have not done my homework in the sense of understanding. Esey mi kier puntra bo, pasobra mencionando un jet lag cultural, por ta e perspectiva cu nan tin, pero awor den bo caso bo lo no por a considera esey kisas un rato como net bo fuerte, net bo rikesa eigenlijk? Sí. At that point mi tabata devastated. Mi tabata sinti manera mi ke drop out. Mi m'a full manera sinti manera ay no, miho mi bai den permaculture, manera na mi bai un otro parti di cultura cual mi ta hopi interesa den dje, parti mas ecologico, mas conecta cu naturalesa. Kier a drop out bai Costa Rica, mi ta hopi mindful tambe, so semper tin e parti ei di mi practice cu ta keda y anyways, esey tabata un descurashamento hopi pisa, pero el a laga mi tambe cuminsa studia, dus studia di berdad, ok, what is the isms, give it to me, what is cubism, expressionism, kina mi comprende e historia y na mi comprende nan lineahe y di biaha e di dos aña mi ta kòrda mi ta bai Berlin y mi ta topa ku un buki masha grandi mes, mi mester a trese awe, un buki masha grandi mes ku un señora bisti ful kubrí den kòrá den e landschap cubano. Drumí riba e tera kubrí dor di piedra, kompletamente inmersivamente den e paisahe kubano i mi ta manera Ana Mendieta ta aparesé dilanti mi komo e lus, bo sa? Ok, artistanan ku ta den bo lineahe di investigashon t'ei. Dus e porta a habri e ora i pa mi kuminsá komprondé den Karibe kiko e diskurso ta, kiko ta e tópikonan ku hopi di artistanan ta ta bezig kunele e último 30, 50 añanan i kuminsá hasi dat dialogue, no? Kuminsá dat conversation i kuminsá dat eye to eye frequency, you know, vulnerability, unda ku nos tin ku admit bo sa ku nos ta nos ta bibando ainda den e hangover di kolonialismo, ainda nos ta in that wound i bueno, it was tremendo, long story short, i esei a E skol básikamente loke el a hasi ku mi, apart di konfrontá mi ku ku partinan di mi mes i partinan di e sektor kontemporáneo òf e field of study which is art, contemporary art, el a laga mi tambe por básikamente kuminsá pensa pa mi mes, analisá, hasi preguntanan. No? Ken mi ta? Like, why do I do this? What is the impulses for this? Is it my soul? Do I have a soul? Heart and mind, you know? What, dus el a cuminsa mi carera como, eigenlijk ami ta haya mi mes mas un filosofo, unda cu mi ta practicing my questions. Mi ta haya mi, mi, mi practica artistico ta enable mi pa mi por question our reality, our cultural reality, the context upon we live, gewoon con nos ta anda cu otro, investiga mi, mi pasado, investiga e memoria cultural y from there on propose answers, pero answers ku no ta defined, answers ku por wòrdu tumá metaforikamente i abo por, you know, in the end, no feel your way through the work, feel feel how how this question presents itself den bo day to day. Awor den den bo ròl eyorinan komo un ser kreativo ku ta den e búskeda aki kontinuo, den e den e E búskeda i formashon di bo filosofia, etcetera. Kon bo ta wak bo ròl e orinan pa yuda e isla aki, ku tambe a eksperensiá, ma e hopi interesante ku bo a menshoná nos ta den un hangover ainda di kolonialismo i e wound ainda segun mi manera bo a menshoná no wòrdu será. Ki bo ta wak komo bo ròl? Mi ta mi ta kere por ta bo lo bai den e direkshon di e tipo di proyektonan ku bo a kuminsá presentá. Dus bo ta yudando nos eigenlijk haya sa di un manera simpel bisa kiko nos storia ta. Bo ta wak bo ròl komo komo esei? Sí, dus mi tabata tin e oportunidat tambe despues di a terminá Rietveld di bin bèk i i den mi benida bèk mi a bin ripará ku mi ke profundisá mi mes den arte bibo, you know, live art. Performance ta su cousin, pero live art ta un género ku bo por bisa ku ta basta innovative and new, unda ku when performance got into visual art e tabata eigenlijk un catarsis, un outlet p'e artistanan mustra bo ku eigenlijk E arte aki no ta e obra, ta e proseso, ta e konsepto, ta e drive, ta e e situashon ku e por stimulá, ta e happening, ta e shifting perspective, ta e shock, ta e fenomeno, ta e kos importante di e arte. No ta about owning, bo sa, un amazing painting. Si bo no por sinti kiko implication di un artista den comunidad ta. Un artista eigenlijk ta mustra bo un otro forma di ta. E ta e ta mustra bo e e spectrum di possibilities como persona pa abo perform all of the layers of identity ku you feel connected with. Dus ami when it comes to identity, my identity is fluid, my identity is flexible, adaptable and in connection to all of the veins that are parts of my roots. Oh, bo no ta kere Natusha ku in a way asina e konsepto lo mester ta, un identidat ku ta fluid pasobra Bo ta keda eigenlijk den un búskeda. Un kombersashon ku mi ta tin ku Maybelline. So Maybelline ta konta mi, e ta masha orguyoso di bo ku bo a bin hopi bia na su kas. Den e búskeda einan, anto bo tabata skucha grabashonnan. Pero esaki ta ta pa un proyekto spesífiko? Ku ta e proyekto ku bo ta presentando aktualmente? Sí. Dus básikamente ora Dus m'a bai sigui studia, m'a profundisa mi mes, m'a hasi un Masters in Performance Making na Goldsmiths University of London y esey tabata hopi academico, hopi teoretico y mi por a haya e oportunidad pa lesa y descubri mas over di artistanan cu ta usa performance of cu ta usa actos, manera nan ta yama e, live acts, as a way to instigate conversations about identity, culture, Y tur e otro topiconan den humanities cu ta important pa nos ta, you know, constantly busy with pa nos por innovate and bring new ideas to the table. So e ora a base di esey m'a come in touch cu hopi, you can say, movement embodied based artist cu ta usa e curpa humano como vehiculo. We have to establish something, which is something that I believe in, cu nos curpa ta ancestral. There's a lot of body memory, nos ta constantly in the cognition, in the thoughts, pero e curpa su mes tin hopi memoria. Y mi a cuminsa haci hopi diferente practicanan di auto-investigacion o auto-descubrimiento por medio di respiracion y movimiento. Dus esaki nan ta yama very mindful somatic practices unda cu bo ta activa un sentido of presence y attention and intention to your breath as the constant movement, the constant rhythm that is deep within you. Dus e curason, e latido, e in and out, e flux, kico ta e flow, con esaki por inspira mi pa mi por cuminsa e journey di explore my corporality, no? So, for di einan e e ta keda desaroya den algo hopi interesante, ta bira casi manera un tipo di rito cu ta activa e sonoridad di e movimiento. Dus chanting, singing ta hunga un rol importante den e practica aki. Dus a base di esey, cual cu ta cana cu un linea paralelo di mi trabou como academico. Dus un trabou como artista cu ta den exploracion, bo por bisa spiritual, di kico kermen pa ta un ser bibiente y consciente, tin tambe. E kier comprende kico ta herencia, kico eigenlijk ta memoria. Dus mi a cuminsa un exploracion di memoria cognito, dus mind and body. Mind a pasa door di yen di buki, cassette, videos, literature, lesando over di nos herencia natural y herencia cultural. Esey ta e dos sectornan. The body a breathe y a literally sense the landscape, sense these ecosystems, pasobra nos ta parti di un ecosistema. Hopi bia nos ke lubida, nos ta kere nos e centro di e universo, pero nos ta den eigenlijk interconnection y harmonia cu diferente, you know, otro sernan bibiente, manera e nos matanan, you know, the oxygen we breathe, the wind, the elements. So, basicamente, esey a tuma lugar. Un exploracion di e musica, dus un exploracion hopi antropologico, unda cu mi ta explorando e musica como herencia cultural, literatura como herencia natural, pasobra it comes back to music somehow. It comes back to the real identity being in music, you know? Y, y Sí, oh my God. Mi me sentí que mas awa. My lips are Y con bin nan cu e proyecto cu ta bezig cu ne, djadomingo awo tin un presentacion na Unoca, nos lo, nos lo ta presente pa experiencia esaki. Y mas haya algun comentarionan hopi interesante, di Kinsasha van der Blik ta un di nan cu tabata tey presente experiencia esaki. Le bisa mi, Edjean, esaki yuda mi den mi journey pa pa sa kiko ta mi historia, di unda mi ta bin, kiko ta mi raisnan. Dikon bo yam'é Carisia? Carisia, Ah, Carisia. Carisia, Carisia. You know, the adjective. Y the Daimari experience, kon kon The bin? Daimari experience. So, den e búskeda, e ta un búskeda ku ku tin hopi profundidat, no? Okay. El a el a e e ta kubri hopi Tópiko, e ta interdisiplinario, transdisiplinario, multidisiplinario. Mi ta usa tur e disiplinanan di arte visual, tur di nan, i tambe e disiplinanan humanitario, dus mi ta hasi research komo akadémiko tambe, pasobra mi ta konsiderá konsiderá mi mes esei tambe. Too much for one person. Anyway, so. Pero mi ta gusta e pashon i tòg e interes pa. Pa e keda explora y keda busca. Correcto, mi no ta, mi ta kere, you know, it to till the bitter end, you know, it will, it is the fire within me cu lo, lo lead me forward, pero si pa get back to your question caricia, caricia, so E practice, e ta un method actually, of closing your eyes and coming back in tune to your embodied experience. Mi ta usa hopi ingles by the way den mi language, pero esei no kier men, pasobra mi ta haya hopi critica erover, pero mi ta usa ingles como un forma di comunica, pero den mi arte y den mi musica papiamento ta wordo Bo sa? Honra i i i netamente usa bo pone asina. Pero ora mi komunika, mi ta pensa den diferente lenguahe, dus mi ta laga mi mes flui asina. No tuya bo no ta bo so eigenlijk den esei, no? Eigenlijk nos no ta niun nos so, pero hopi bia mi ta sinti e intensidat einan, dus unda ku si bo tin ku kuida nos papiamentu, mi ta kuid'é via mi arte. I mi ta kere p'esei nos tin ku aportá den arte. Bo sa si bo kier ègt pa you know, you name it, ABC Islands, any anybody eigenlijk ta bezig ku nan identidat, bo tin ku òf pa òf ta bezig ku nan mesun proseso di sa ken nan ta, pa nan por wòrdu empoderá i pa por di bèrdat Crea un cambio, bo tin cu, bo sa, duna e oportunidad na arte, pasobra esey ta loke ta bay, you know, actually give Papiamento the real chance to survive. Ma haya gana eigenlijk di di duna nan e primicia aki, pasobra prome cu e programa Natusha a manda mi un video. So mas si e pregunta dikon, anto e ta bai konta mi un. Eigenlijk awor e tabata di konta mi dikon, pero mi kier pasa e video. Interrumpí dor di papiamento, pero karisia karisiá ta e proseso di di complete mindfulness ku ta pasa ora ku bo connect to your to your breath i ku ta allow you to arrive fully in your body and the moment that you establish connection the body, the self. the I, bo sa, e singular person connect with the person, the other person or the environment, e ta wordo haci door di un caricia. Because there's a softness, there's a focus and there is a mindful process to it. Interesante. That's it. Mi ta desea pa boso bai disfruta y mira e video aki cu cu hopi atencion, cu ta parti di su proyecto Caricia, Caricia, The Daimari Experience. Nos ta bai pa un break comercial, sorry Andrew, nos ta bai pa un break comercial despues di esey, anto ora nos bin bek nos ta sigui combersa over di esaki. Creo que vengo aquí para para dejar que este espacio, esta recorrida, este este camino me lleve de vuelta. Vengo aquí para recordar. Vengo aquí para recordar la esencia de vivir, del sentir, de lo más profundo. Vengo aquí para, para poder hacer esta recorrida que me lleve de vuelta a ese estado abierto, una apertura grande, para sentir y escuchar y transmitir, del sentir de, de este, este canal que me abre, de este cuerpo, de estas inquietudes. Caricia es eso y más para mí. Es ese homenaje a, a la vida. ¿Escuchas? ¿Cómo comunica? El espacio te comunica. Estás totalmente presente en un ecosistema viva. Es, un, es una música muy danzante porque son, son frases. En el postmodernismo se compone usando frases corporales. Cuando el sol me calienta, cuando el sol me calienta, recuerdo por qué estoy aquí. Recuerdo el momento que lo vi. Mi mamá y mi papá no pudieron sonreír a pensar que fue así, que me crearon del fuego y del fuego existir, sentir. Son como, como canciones de, de los ancestros, o sea, de personas que viven en mí que estoy tratando de conocer por cantar sus canciones, cantar sus, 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 sus dolidas, ¿sabes? Sus duelos, sus incertidumbres. Bo kier eksperensiá algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buskando talentonan nobo komo presentador pa nos team digital. Si bo ta enkantá kultura, kreatividat i inovashon i bo kier kompartí bo pashon ku mundu henter, awor ta bo chèns! Loke bo tin ku hasi ta. Graba un video di 60 sekònde di bo mes presentando un tópiko di interes ku temanan di kultura i kreatividat. E no mester ta nesesariamente un video ku ekiponan profeshonal di televishon, e por ta tambe ku bo mesun telefon. E entrevista por ta sea bo so òf por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa gráfiko, dal bai. Nos ta buskando e parti inovativo, kreativo i karismátiko den bo video. Dus ekspresá bo mes sin limitashon. Ora bo kaba, upload e video i manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wòrdu mirá dor di nos miembronan di direktiva i na final nos lo skohe dos persona sea maskulino òf femenino pa traha kuné. Imaginá bo komo parti di nos crew entrevistando i informando nos hendenan tokante e posibilidatnan ku kultura, kreatividat i inovashon ta trese kuné. Krea kontenidonan riba islanan den region, eksperensiá kulturanan diferente, platonan, baile, kustumbernan, aventuranan i hopi mas a traves di medionan ku Fundashon Go Kultura por habri pa bo i pa henter mundo. Bo por apliká desde awe mes i aplikashon ta habrí te ku 31 di yüli 2021. Esaki ta bo oportunidat. Ki bo ta warda? Apliká awe mes! Alright, mi ke gradisí boso pa ta den sintonia ku nos. Danki pa e mensahenan ku ta drentando. Danki pa tur e komentarionan. Natusha, un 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 fantástiko, fenomenal kreashon nos por a mira. Pero esaki ta parti eigenlijk di un presentashon ku anos ta bai eksperensiá djadumingo, dia 27. Awor, kiko esnan ku a mira esaki, kiko ta loke nan por saka for di dje? Ki bo ta deseá pa nan por saka for di dje? For di Caricia the Daimari Experience, dus Pa pa yega bek na Caricia como mi practica creativo y como e vinculo con mi ta drenta den conversacion cu e paisahe Arubano, no? Dus mi ta bay busca mi mes den e paisahe Arubano, den naturalesa, den lo mas antiguo di e isla. Mi no ta bay busca mi mes den icononan cultural, of si, mi ta busca mi mes tambe den icononan cultural, pero ta ta tin un yamada mas pa e estado di zero, Cu manera mi ta tabata yam'é. tey prome ki Icononan aki, no? Correcto, cu cu ta estado mas mas den conexion eigenlijk es e identidad mes mes cu mi ta purbando di di forma cu ta completamente bin for di e conversacion aki y Caricia ta e vehiculo. Pa mi vinculo y canal y mi a haci esaki prome via mi memoria cultural di diferente lugarnan cu mi sa cu ta importante geologicamente, archeologicamente, specialmente archeologicamente. Pero den e exploracion aki di cana canti awa, letterlijk, cana canti nort di nos isla, no, mi ta haya e paisahe hopi sublime, mi ta haya e paisahe atemporal, e ta hasta sinti manera un portal, e ta sinti manera cu nan no ta ta tin niun influencia humano cu por contra e forsa natural y nan bo bo ta sinti transporta e ta un lugar pa mi transcendental dus y nan mi a recorre y mi a cuminsa hunto cu otro baluartenan apart di Mebelin cu a asisti mi hopi den e memoria cultural musical mi ta ta tin E Olinda, Olinda, cual cu Rasmijn. Rasmijn, cu a yuda mi tambe e herencia natural. Dus nos ta canando diferente rooi y mi a haci hopi buskeda den rooi, pasobra esey ta e e basicamente e sendero, no? Crea dor di e elemento fluido, e elemento cu ta duna nos bida. Dus den e recorido ey mi a perde. Ai mi mes ta perde. Bo ta perde. I esei ta e bunita. Ora bo perde. Pasobra eri bo ta bai descubri, bo ta bai explora i bo ta bai tuma the off beaten path, the path ku no, ku niun hende no a siña bo. I esei a pasa ku e roi aki ku ta hiba mi na Daimari. E covid, dus covid pandemic a hit at that moment. It was April. No, it was, sí, it was, you could say April, yes, it was April 2020. Ora ku mi a sinti un devotion towards this one route and to ritualize it continuously and just go there and just do this one route and just excavate. Bo sa ki tur e ta activa. Practicando caricia, dor, dus ami ta wak caricia si bo por a ripara, e ta un E ta e e e logo y e simbolo cu mi a kies pa Caricia ta e penultimo etapa di e foyo. E unda cu bo por wak tur e raisnan, tur e rutanan, e diferente aftakkingennan cu ta sali for di e organismo. Y cu ta cu ta e penultimo prome cu e bira tera bek, prome cu e ciclo cuminsa di nobo. Anyway, so. Ku esei mi a keda ritualisá i e raisnan ku e diferente produktonan ku e performance aki bo por bisa tabata dunando mi, tabata sinti manera mi mester haya un hogar, un studio, un space pa mi por hasi esaki aksesibel na Esnan ku no por bin kana ku mi bai Daimari. Ku no por, ku, so loke a pasa e ora Dus bo ta recreando eigenlijk. Un microcosmo. Di e macrocosmo nos tin un microcosmo. Dus loke esnan ku a presencia Caricia de Daimari Experience na Unoca, e ta un biahe, e ta un ruta. No bisa mi tur kos, no? Pasobra mi kier experiencia djadumingo. Ku mi por konta nan djaluna di e eksperensia. Manera ku mi ta bis'el, e pasado, e presente i e futuro ta uni forsa pa revelá un proseso di outodiskubrimiento. Dus esei ta loke bo lo presensiá. Awor, despues di djadumingu mi ta imaginá bo tin mas proyektonan den mente. Sí. Natusha, Financiamento pa proyectonan. Sobra e ta, e ta un reto pa hopi di nos. E ta un reto pa bo tambe? Hopi, hopi duro. Sí? Sí, sí, sí. Pero, pero toch wel, esaki bo ta haci riba bo mes of bo ta e asistencia di hendenan cu ta yuda bo encamina e proceso pa por yega na fondonan pa proyecto? Uf, uf no. Hands down, hands down no mi mes ever. Okay. Hands down Amy Lasten, Stanley Heinze, di Fundacion Farpa. Nan ta e bo por bisa ku nan a scout mi, Stanley a scout mi. El e komo un persona, un figura hopi importante tambe pa e e tereno sosial di nos isla i antropólogo, sosiólogo. El a wak mi graduation film na un enkuentro organisá dor di Jazz Wolf, temponan ya na Arikok. It was a lunar encounter. Mi no ta kòrda title awor precies, pero el a wak i el a aserká mi, el a e tabata tin hopi pregunta over di ken mi ta, kiko mi a studia, i el a wak e nesesidat pa pa yuda mi skibi un proyekto pa asina mi por haya e aporte finansiero komo stichting, òf representá mi komo stichting basikamente pa por Pa por a laga mi producí mi promé obra cu mi a producí cual cu tabata Tactus. Mi no sa si bo ta corda Tactus. Well, esey tabata e promé venture into e stichting world basically. Y e proceso di por yega na fondo, bo ta experiencia di cerca Of Sí. e ta, ah, oké. Sí, Dus, no. Nos, dus promé nos ta ta skibiendo e proyekto fases, no? Dus tin semper hopi importante den tur proyekto ku mi a eksperensiá i ku mi ta produsí tambe, pasobra mi ta asistí otro artistanan i tambe pa por realisá nan proyekto. Oké. Interesante pa sa esei. Sí. E ta un di e retonan di mas E grandi retonan pa mas grandi. Dus e apart kreativo lokal por. Sí, mi a siña hopi i mi a sinti ori, ah oké, mi por fungi e tarea tambe komo producer. So mi ta produciendo at this moment e proyekto di Darwin i tambe Perpetual Light en konhunto ku Nelson. Dus tin dos otro proyekto i mi ta bezig. Pero e Esei a yuda mi, dus nos a fasere den tres fase, pre-productie, productie, presentatie. Nos tin ku komprondé ora ku ta papiando di arte kontemporaneo, ta papiando di práktikanan artístiko i formanan artístiko nobo. It has not been done before. Research is essential. Okay. Esei ta e e blockage, e promé kind of barera ku mi mester a kind of crumble down den tur e fondonan. Nan no ta komprondé pakiko mi mester hasi research, dikon mi no por just produce it and present it. Dus nan no ta komprondé e lenguahe di arte kontemporáneo komo arte inovativo i arte in kontakto ku nos mundu as it is right now. So, awor nan kuminsá komprondé esei, Kual ta mi ta bon? splika nan, pre-productie is research, I need to do research. Korekto. Mi ta hasié den un fasering di tres pa seis luna, tres luna ta eigenlijk, ya, pero si bo ke hasi un really good production, six months would be best. And then, bo tin bo script Bo tin bo makiat, manera mi a splika, bo tin bo samples, bo tin bo idea to pitch. Anto bra e ora ta bin e next round, which ta the production. Anto in the production e ora of course awor mi ta den e proceso di bai lanta mi mesun stichting, mi a habri mi mesun compania, dus I am a creative entrepreneur. Ah? Con e proceso ei tabata pa lanta bo compania? Exhausting? It's very exhausting. Mi no por bisa ku mi ta un full-fledged entrepreneur ainda, but I, I, Pero, I okay. need to and I want E to. bon ta and- ku, mi ta bisa bon, i e ta, e ta jammer eigenlijk tambe, pero e bon ta ku bo tambe a mak mee e proseso, anto bo tambe por aportá na ideanan kon pa, kon pa hasi e proseso aki mas fásil pa ora un entrepreneur ke lanta su mesun business. Sí. Awor, Natusha, den, den búskeda, Mi no tabata prepará pa un kombersashon awe ku lo a focus asina hopi riba búskeda di identidat. Práktikamente esei ta loke ta pasobra bo ta kuminsá e entrevista kontando di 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 bo raisnan mi no sa si mi mag yama e raisnan étniko, bo raisnan di diferente paisnan rònt di mundo, di di unda bo ansestronan ta bin, kon el a enrikesé eigenlijk bo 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 herensia, pero ku tòg wèl den bo añanan di adolesente e gana ei tabata ta ei pa sigui buska. Bo ta wòrdu konfrontá ku e ekspreshon cultural jet lag ku ta pone bo para ketu un rato. Awe ta un dje dianan ku e palabra ei, identidat, a a reflehá masha hopi mes den kombersashonnan riba e isla, riba social media, dor di un ekspreshon hasí ku ta ku a pone eigentlik e isla paralisá un rato, pero mas e great ku el a stimulá diálogo, el a stimulá kombersashon. Di ku nos riba e isla no tin identity. Kon kon Natusha Cruz por por enrikesé e kombersashon aki ku e persepshon i e perspektiva di Natusha Cruz? Wow, mi ta kere ku e multikulturalidat i e diferente puntonan di partida di performance of identity, dus from one moment mi por ta papiando papiamento cubo and the other nos ta shift to English and then you know podemos hablar también en español porque tengo ese sazón y lo siento en mí en als we moeten Nederlands spreken gaan we ook eventjes in het boek kijken wat kan ik nu zeggen die relevant is bijvoorbeeld. E ta fluido. E no ta sólido i mi ta kere esei ta trese hopi konfushon i no tin un label ku por bisa esaki t'e identidat rubiano. You cannot place it, you cannot catch it. It's beautiful, I feel in my own sense of beauty, ku bo por ta asina habrí i fleksibel pa por pa por bisa i pa por enkarná e echo ku bo ta forma parti di diferente kulturanan, ku bo ta forma parti di un historia hopi paradoksal, un historia unda ku e kolonisador i e ser kolonisá ta biba den bo. Bo sa ki mi ke men? Dus ku e ta asina enigmátiko, ku e ta asina no blanko ku preto, ku e ta asina shaded i asina i asina ungraspable, like like air. Bo sa? So mi ta sinti ku ora ku ta yega na na kosnan asina, des ku no tin identidat, it it's a vacuum, indeed. Pasobra it's nothing, from nothing, everything. Bo sa? Dus esei ta e e poder, mi ta sinti tambe, di por a nase akinan na Aruba i por tin sinku lenguahe at the tip of my tongue, you know. Interesante. So. I mi ta kere bo ròl komo ser kreativo lo lo sigui ta e hopi presente den e búskeda kontinuo aki i ku nos por yega un dia na un mihó komprendementu di, mi ta suponé, kiko ta nos storia. Sí. Awor, esaki ta mi último entrevista promé ku elekshon, Natusha. Nos komo ser kreativo ta, nos ta persibí kosnan diferente, nos ta hopi mas sensitivo segun mi pa situashonnan, pa ideanan, pa hendenan. Kiko ta e konseho ku un ser kreativo manera abo por duna na esnan ku ta mirando den un kultura asina polarisante, ku ta sinti asina dividí? Un ser kreativo ku ta mira kosnan por ta di un perspektiva diferente. Kiko ta e konseho ku bo por duna den e dianan aki? Uf, esaki ta lo ta un note to self asta, no? Manera mi ta bisa Adrian, mi mes ta bai sinta ku e luna mañan, meditá i ègt sinti e e desishon importante aki ku nos tur kada un tin ku bai tuma. Mi ta kere ku aparte di hangover kolonial tin un otro diskurso hopi importante ongoing fenémono fenómeno global ku ta desentralisashon. Dekolonialismo, nan ta yam'el, dos palabranan aki ta hopi konektá. Dus, mi ta buska esei pasobra mi ke reta mi pais, mi ke reta mi gobernantenan. Dus mi ta kere hopi den desentralisá i mi ta kere ku nos a biba un historia polítiko hopi polarisá i mi ta kere den e desentralisashon di esei pa asina nos por desaroyá. Dus mi ta kere esei ta e pregunta, no? Mi ta kere e ta e ta ègt un un proseso di edukashon ku tin ku tuma lugar unda ku nos ta empoderá nos siudadanonan pa pensa pa nan mes, pa pa buska pa nan mes, pa. Pa bo sa pa ta sostenibel. Ho nos por wak e aparato gubernamental awo, e problematica mas grandi ta tin asina hopi hende den empleo cu ta fabor politico y esey ta e promesa cu ta wordo duna y p'esey bo ta keda bo sa hopi devoted na either this or that. Pero mi ta kere ku esei no ta empoderando, esei ta creating a sheep community, no? Unda ku ja-knikkers en nos tin un parlamento unda ku ta gewoon ja-knikkers i mi ta kere mester bin mas empoderashon pa por tin diskursonan i kombersashonnan di kontenido. Mi ta fata di retorika i papia bunita si no tin supstansia. Bo mag di papia bunita. Pero splica mi precies kico bo ke bay haci cu tur cos, cu AZV, cu aparato gubernamental, ambtenarensysteem, splica mi kico ta e stappenplan, e policies, pasobra mi no ta un persona dom. Hopi di nos generation, millennials, nos a studia, bo sa, dus bo no por bin bisa mi cosnan bunita, soño Arubiano, cosnan cu ta from thin air. I wanna hear what are the Bo sa steps that you're gonna take to really empower and for the arts, education. Education ta hopi importante, that's why ami ta bai commit myself tambe to keep on sharing this methodology, keep on creating the sacred space for people to experience their own sense of creativity, their own sense of belonging and self exploration and empower their thoughts and empower you know, allow them to be wrong and and tell them it's okay to be wrong, it's okay to fail. Bo sa y y mi mi ta excited, mi ta excited to see that politics on the rise. Um, y, y that's all I have to say. Shit, I said too much. No, eh, it, uh, Pero good. I said Y mi te it kere in, porque- paso e ta gewoon, Bo you ke pa know. na walk the talk tambe, I, mi te I imagina. walk the talk. Talk to me and like what are you actually gonna Sí. do? Not bisami ku nos ta bai bin ku, you know, eh, façades. Mi kier scucha precies over di policies. Mi ta Yeah. siña, mi ta hopi interested tambe. Politics tambe ta hopi parti di mi, mi ta sinti. Y um, that's it, that's it. All right. Y, and the politicians that are doing that on the arena is the one unda ku mi ta feeling myself through at the moment ainda mi no sa. Okay. Pero let's see. Let's Natusha, mi see. kier gradici bo pa pa acepta e invitacion. Mi ta kere nos por papia te nuebe or, ah, y kisas te dies or. Pero um, mi ta hopi agradecido cu cu bo a acepta e invitacion. Caminda cu bo ta sinti cu cu nos por significa un tipo di apoyo pa bo, no duda den bati na porta, nos t'ey. Mi a bisa esaki varios biaha, pasobra mi ta kere cu cu colaboracion y y y bini hunto tambe ta hopi importante. Tin un forsa hopi bunita den esey. Y deseando bo hopi éxito y mi ta hopi entusiasma pa experiencia bo obra djadomingo. Thank you. Thank you so much. Danki pa invitacion y keep on. I mean, loke Go Cultura ta haciendo tambe ta educando y creando espacionan pa conversacion. Dus mi ta applaud boso, boso willingness y, y applaud tur, tur obrero cultural efonan. Dus thank you so much for this space. Danki. Prome cu nos cera, mi ke manda un saludo cordial pa nos amiga di Go Cultura Ruthie Frieswijk, cu awe ta cumpliendo aña. Ruthie, masha, masha, masha pabien. Hopi aña mas di bida yena semper di lo miho. Danki pa tambe ta ta duna di Ruthie su parti pa inspira y motiva y alegra nos hendenan. Dus ta di mi y di full e team di Go Cultura masha pabien. Hopi aña mas di bida. Y na abo cu ta mirando, hopi danki pa e sintonia di awe, un programa sumamente interesante y pa mi hopi inspirativo y motivante. Nos ta topa otro siman, djaluna, shetor, y y manera cu Natusha bisa, si ainda abo no sa kende ta bay haya bo voto di confiansa djibierno awo, Meditá, pensa bon kiko bo kier, buska programanan di partido pa bo lesa, pa bo tuma un desishon, pero no keda sin vota djabièrnè. Alright, éksito tur kos bon, ban trakilo e fin di siman aki, nos ta topa otro siman djaluna, shetor. Tur kos bon.